Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, дорооболорун күндү доҕотторбут. Эфиргэ эһиэхэ анаан Сахабыт сирин көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын телевидениетыгар кэрэ кистэлэҥэ биэрии. Уонна ыытааччылар Дора Николаева, Маанымсыйыахха рубрика ыытааччыта уонна Женя Гоголева. Кэрэ таһаа рубрикатын хаһаайката. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ кыргыттар, туох сонун номас бүгүн биһиэхэ тугу бэлэмнээтигит, тугу оҥоробут, тугу гынабыт? Женя. Мин былаана бүгүн кыргыттар хаамай ыйтар вопростарыгар эппиэттиэхпин баҕарабын, хаамай биллэр вопростарга, киһини интириэһиргиир вопростарга уонна дьиэҕэ боростой уустуга хоох дьарыгы көрдөрүөҕүм. Мин бүгүн мама, папа эргэ хибитерэлэриттэн оҕолорго туох таҥас тигэн таһаарыаххын сөбүн көрдөрүөм. Ый, наһаа үчүгэй дии. Оттон биһиги бу күндү көрөөччүлэрбитин санатабыт, биһи куруутун мэлдьи бу аһаҕас эфиргэ быһа биэриигэ тахсабыт. Онон маннык түгэни мүччү туппакка, бүгүн устудьуон күнэ бэлиэтэнэр. Онон итии-истиҥ эҕэрдэ, үрдүк ситиһиилэри үөрэххитигэр туйгун үөрэҕи. Онуттан таһырдьа билигин төһө даҕаны кырыа кыһыммыт тымныыта турдар, бүгүн биһини кытта манна ичигэс буолуо. Биһиэхэ үгүс элбэх интэриэһинэй сонун ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Ото чуолаан этэр буоллахха, биһи бүгүн оҕону үлэҕэ хайдах уһуйар туһунан кэпсэтиэхпит. Чэ, онон биэриибитин саҕалыахайыҥ. Өссө төгүл үтүө күнүнэн эфиргэ кэрэ кистэлэҥҥэ. Чэ, бүгүн биһиги бу кэпсэтиибитин оҕону бу сөпкө хайдах гынан бу үлэҕэ уһуйар туһунан кэпсэтиэхпит дии. Чэ, бу Дора, эн кыыһыҥ кырачаан буоллаҕа дии? Кырачаан. Төһө үлэҕэ үөрэтэҕиний? Мин оҕом билигин 5 саастаах. Билигин бэйэтэ оонньуурдарын хомуйар, орон хасса да орон хомуйааһыҥа хомуйсар, бэйэтэ тылланан, Бэйэтэ ис санаатыттан. Бэйэтэ ис санаатыттан аһаан иһит суйалик пока. Аха, а так дьиэ хомуйааһыныгар баас көмөлөһөр аха. Бу маннык чай тэлэпкитэн баран дьиэнин хаамар. Тону бэйэтин тириһиргээн даҕаны кырдьык кыттыһара буолуо дии онно. Бэйэтэ холобура оонньуур дьиэлээх, онтугатар эмиэ бэрээдэктээх. Аха, наар маннык бэрдэктии сылдьар, куукуларын миэстэр олордон, кинигэлэрин миэстэр ууран, хомуй диэтэххэ батын бэйэтэ хомуйар аха. Онтон аны өйдөрүн туттахтарына иһин кыратык найылаһар буолалар дии. Ити бэйэм холобур буттум этэбин Ой, манньа иһин да. Манньа иһин иһин бүгүн эн иһит сууйаҕын бүгүн мин сууйбаппын диэбит курдук. Пока оннук буотах Дьэ онон бүгүн биһиэхэ бу бэйэтэ туспа санаалаах, оноолоох, уопуттаах, элбэх оҕолоох ыал ийэтэ кэллэ. Ыалдьыт кэллэ көрсүөххэйиҥ. Баһаалыста, Зита Ефремова, Ефремовтар дьиэ кэргэттэрин мааны күн күбэй ийэлэрэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чэ, Зита, баһаалыста бу бэйэҥ тускунан, онуттан бу дьиэ кэргэниҥ туһунан бу билиһиннэриҥ. Мин Горнай улууһун Маҕарас бөһүөлэгиттэн кэллим. Бэйэбин түөрт оҕолоохпун. Улаханым 11 класс, онус класс, ахсыс класс уонна кырабыт бэҕэһээ тоҕус сааһын туолбута. Эҕэрдэ. Барыта оскуола оҕолоро да? Оскуола оҕолоро, аһаа, төрдүөн оскуола оҕолоро. Кыргыттар, уолаттар хаһан? Икки улаханым икки уол, икки кырам кыыс. Иккиэн аһаа, биэхэ таҥара оннук наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй Баҕарбытым курдук икки кыыс, икки уол. Икки кыыс да? Биэрдэ. Очоо уһу билигин Маҕарастан айаннаан кэлли. Хобу билигин Маҕарастан айаннаан кэлли. Оттон бу 198 километр буолуо, хасыга да туран барып кэлли. Ото билигин бу биһи кэпсэтиибит тиэмэтэ оҕону үлэҕэ уһуйар туһунан. Наһаа салыннарбакка, ото бу аа-дьуо дии. Тыа оҕото биллэр буллаҕа дии. Бу куорат олоҕор холобуругар төрөппүт наһаа элбэх үлэтэ сырата барар дии. Куорат оҕото иллэҥ бириэмэтэ элбэх баттаманы гынан көрдөххө. Да. Мин оннор кыра киһим иллэҥэ суохчу. Ол иһин би ол иллэҥ бириэмэтин сүтэрээрибит би араас куруһуктарга анньа угаһатыыбыт дии. Холобуругар оттон бу тыа үлэтигэр бэйэбинэн этэбин холобур да боҕо хааска дьиэ тас ис үлэтэ буоллун сүөһү көрүүтэ элбэх буолаа дии. Бу биир биллэҥ бириэмэлэр кыра булаа дии. Оттон Хайдах бу биһи күннэрин хайдах аттараллар? биһи болланы туохтуубут бэйэбит баһыны хаһаайыстыбаларбыт. Бэйэбит сүөһүлээх, сылгылаах дьоннор буоллахпыт. Ити дии. Аха, ону иһин буоллаҕына төрдүөн оскуола оҕолоро аны били үөрэх бириэмэтигэр үөрэнэллэр, онтон киэһэтин быыс булан иһин биир иһин биир үлэлэтэбит. Онно ол быыһыгар уруоктарын ааҕаллар. Онно бэйэтэ били сыл бэйэбит былыргы үгэһи тутуһаммыт. сүөһүнү ииттэр буолан, сүөһү сылгы ииттэр буоламмыт, каникул игин буолла даҕаны, хайаан даҕаны сайылыктаах буоламмыт сайылыктыы барабыт. Иһин биир били туох иллэҥ кэмнэрэ суох. Иллэҥ кэмнэрэ суох кэриэтэ. Кэриэтэ, Отон дьиҥэр отон оҕо үлэлээн киһи үлэлээн киһи буолар буоллаҕа дии. Үлэлиир киһи хаһан да үлэн охтон биэрбэт буоллаҕа дии. Бу ийэлээх аҕатын да көрөн, эбээлээх эһээтин да көрөн, иһин биир оҕо үлэҕэ тардыһыахтаах буоллаҕа дии. Иһин ону туохтааммыт иһин биир били маннык үлэҕэ илдьэһэтэҥҥэ илдьэһэдьэбит барылары барыт бииргэ. Барытын бииргэ тутаһадьабыт. Атын маннык туох ыаллары билэбин сөп, билэ аҥардас кыыс эрэ оҕолоох ыаллар бааллар дии. Ону били аҕаларын кытта тэҥҥэ эр киһи үлэтэ диэбэккэлэр тэҥҥэ сылдьаллар, баанньык тутуһаллар. Эһи дьиэ кэргэҥҥитэр бу кыыс үлэтэ, уол үлэтэ диэн араараҕыт дуо? Оттон оҕолор миэхэ мин оттон бэйэм икки кыыстаах икки уоллаах буоллаҕым дии. Ол иһин бэйэм бэйэбинэн буоллаҕына уолаттарым холобура эр киһи үлэтин иһин биир толороллор. Хайаан да толорторобун, но кыргыттарбар эр киһи үлэтин толорон толторбоппун. Мас кыстаппаппын, муус килэттэрбэппин, холобура. Мен биир убайдара, ол кинилэр эбээһинэстэрэ. Хойут да кэллиннэр, эрдэ да кэллиннэр, хайаан даҕаны хаардарын күрдьүөхтээхтэр, хайаан да муустарын килэриэхтээхтэр, хайаан даҕаны били оһохтон оттуохтаахтар диэбит курдук. Онтон кыыс үлэтэ оттон кыыс дьиэҕэ оттон ас астаһаан, дьиэтин хомуйан, дьиэтин сууйан, иһин биир били атын өрүттүттэн миэхэтэн икки уоллаах икки кыыстаах буолуом баҕар оннук мин иитерим буолуоттон отон иһин биир били оҕо хараҕынан көрөн улаатар диэн дьэ онон иһин манна көрөн бэйэтэ көрөн үлэлии көрөн үлэлии манна хайдах хамсанаргын көрөн холобур оҥостон оҥостоллор үтүктэн оттон наһаа улааттахтарына оннук били оны хатаабаппын диэн олорор туохтара суох холобура мин биир хайа баҕар өттүттэн үлэлиэхтэр үлэлии үлэни хатыыллар икки өттүттэн уол да буоллун кыыс да буоллун холобура Ото аҕаҕыт бу аҕа баһылык чуолаан бу уол оҕолору уолаттарын хайдах бу үлэҕэ уһуйары Би техникаҕа сыстаҕас иһин буолуохтара дии. Отон аҕа от хайа баҕар дьиэ кэргэҥҥэ маһан бастакынан аҕа баһылык турар буоллаҕа дии. Баһаан бастаан аҕа баһылык аҕа оҕолорун, уолаттарын кыра эрдэхтэриттэн хайдах ииппитэ, хайдах үлэҕэ сыстыбыттара онтон көстөр буоллаҕа дьэ холобура уол оҕоҕо диэн мин холобура хайыыбын. Ол иһин буолан бэйэм оҕолорбунан хололон көрдөхпүнэ мин оҕолорум күп-кыра эрдэхтэринэ наар паапаларын батыһа сылдьаллар. Постоянно батыһа сылдьаллар. Олох били билимээннэ хаҥа хааман эрдэхтэринэ массыына туоҕар бортовой УАЗ били маннык тугар олордон бараммыт олох постоянно дьэһэ дьэритибит. Олох ханна да буһулга хатарга, нахха баратыгар. Ол иһин уже оннук улааппыттар билигин холкутук бараннар хотура сылгыларын хаталлар, любой маннык техниканы даҕаны көрүнэллэр, ыыталлар, били ол барыта то аҕаларын туга буоллаҕа, үөрэҕэ буоллаҕа дии. Оннуттан бары тэбистэҥҥэ дьон оттууллар, мастыыллар. Ол хайаан даҕаны хайа баҕар үлэҕэ барытыгар аҕалара дьэһэччэ. Оны хаалларбат, хайаабат дьэһэччэ. Оччоҕуна дьиэ кэргэҥҥитигэр бу көс бас киһитеттен бу аҕа баһылык. Хайа баҕар дьиэ кэргэҥҥэ аҕа баһылык бир бастакы точка, бүтэһик точка бир кэлэн паапабытыгар турар. Эми кини киниттэн ыйтан киниттэн барытын аҕа баһылык дьиэҕэ бастакынан биһиэхэ турар холобура. Ото бу оҕолор араас спорт көрүҥнэринэн дьарыктаналлар эбит Араас бу хайыһарынан, дуомат, хапсаҕай, аха дуомат. Ити бу хайдах кинилэр дьоҕурдарынан көрөн биэрбиккит дуу, биитэр бэйэлэрин баҕаларынан дуу? Оҕо уопсайынан 4-5-6 сааһыгар бэйэтэ баҕарар маннык ханнык эрэ туохха били баҕарар туга таххан кэлэрдьи сүүрүөн баҕарар буолан он били оннук сүүрү кэлээн онон били биһи мин бары даҕаныттан дьиҥэн шашкалыыллар дьиҥэр хэм ону дьиҥэн улахан уолбут эмиэ шашкалыыр ону хадара били тугун мин онно ороруомуна ол сааһыгар кыайан туппакка хаалбыппын бириэм ол бириэмэтигэр онтон куоттаран кээспиппит холобура онтон икки ортон буоллаҕына ровно детсадка сылдьар бириэмэлэригэр алта хаастар биэс алта хаастарыгар наһаан ыртыы олох бириэмэ тута сылдьыбыттара шашканы холобура да маннык олох Биримээнэ хас киһи кэллэ даҕаны игин барыларын кытта шашкалыыр игин буола сылдьыбыттар. Ол онно көрбүппүт. Биһиэхэ холобура, например, шашка тренер игин диэн суох буоллаҕа. Ону ол оҕом били баҕатын бэйэм бэйэбит төрөппүттэр туохтааммыт дьарыктатаммыт холобура улууска бэйэбит тренердэргэ дьэммит туттарбыппыт. Онтон баҕаран онно били бэйэлэрин баҕаларын холобура иһин уже хатыыр. буоллахтара дьи. Она холобура улахан кыыс хабылыктыыр, эмиэ хабылыктыырын таһынан ону били хабылыктыан баҕарар иһин били хабылык атылаһан биэрэбит, хайыһардыыр, хайыһардыын били хайыһардаатын диэн эмиэ били хайыһар ылан биэрэбит, ону били били маннык бэйэтин бэйэлэрэ аттараннар бириэмэлэригэр аттараннар оттон били сөбүлээбит туохтарын дьарыктаналлар холобура. Бэйэлэрин баҕаланар. Бэйэлэрин баҕаланар. Мин холобура ону гыныҥ, манна гыныҥ диэбэккэ холобура хайаан да. Ото бу бүтүн бу республика үрдүнэн тэриллэр бу дьиэ кэргэн күрэхтэригэр кыттар эбиккит көхтөөх баҕайытык. Ол туһунан кэпсиэ. Оттон бу уопсайынан бу биһи били бэйэбит бааһынай хаһаайыстыбаларбыт быһыытынан бэйэбит били былыргы үгэһи тутуһар буоламмыт туох бу бэйэбит холобурбутун оҕолорбутугар хааллар хатыр буоллахпытчы. Ол иһин буоллаҕына били барытыгар да буолбакка маннык просто хаһаайыстыбанан тэринэр буоламмыт хаһаайыстыбабыт өттүттэн оҕолорбут көрөннөр кининэн эмиэ опыт ыллыннар диэммит эмиэ били бу маамалаах папа маннык үлэлээн маннык достижение ылбыттара диэн знаете барыта холобур кинилэргэ холобур буолар буоллаабыт да Ону 2000 биһи аҕыс сыллаахха семья года буолбуппут фермерская семья буолбуппут республиканскай конкурска семья года буолбуппут. Онтон 2013 сыллаахха буоллаҕына, 2008 сылга Саха президенин гранын ылбыппыт. Онно 2013 сыллаахха фермерская семья эмиэ Минсельхоз таһынан гран ылбыппыт. Ото ти барыта бэйэбит үлэлиир буоламмыт үлэбит таһан үлэбит түмүгүн көрдөрөбүт буоллаҕа дибит да. Онон отон хин оҕолор эмиэ көрөллөр буоллаҕа дии бу чахчы маннык үлэлээммит бу бара үлэлээммит маннык барыбыт ситиһиибит буолар буоллаҕа дии. Ито 2014 сыллаахха хаҥа дьиэ туттан киирбиппит. Ону ол эмиэ эмиэ ол уже программалаах тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр диэн программанан эмиэ субсидия ыламмыт эмиэ наһаа субсидия ыламмыт эмиэ дьиэбитин били благоустроенный дьиэ туттан киирбиппит холобура барыта итинник мин били тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах буоламмыт оҕолорго холобур буолабыт буоллаҕа Зита махтал эйиэхэ. Онуттан бу маҕараска эйигин оттон оҕолору бу кэргэнин көрөн олороллоро буолуо дии. Ону баһаалыста эҕэрдэҕин тиэрт. Онтон бу кэлбит саҥа сылынан кэлбит бу саҥа сыл эһиэхэ барыгытыгар үчүгэйи туох доруобуйаҕытын доруобуйаҕытыгар үчүгэйи баҕарабын. Онон бу сыл барыбытыгар ситиһиилэри. Зита махтал эйиэхэ өссө даҕаны биһиэхэ кэлэр буолар. Билигин буоллаҕына кылгас рекламаҕа тохтобул. Биһигини кытта буолуҥ. Санатабыт эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ. Бүгүн биһиги бу оҕону сөпкө хайдах гынан бу үлэҕэ уһуйар туһунан кэпсэтэ олоробут. Билигин биһиэхэ эмиэ ыалдьыттар кэллилэр. Олус интэриэһинэй ыалдьыттар. Чэрэ, көрсүөххэйиҥ. Оҕолор! Кэлиҥ. Валерия, Рома, Прибылыхтар, Кочнев аатынан Тулагы агрооскуолатын үөрэнээччилэрэ бииргэ төрөөбүттэр. Валерия, Рома, Прибылыхтар. Тыы, эһиги бэйэҕит эрэ буолбатах эбиккит баттаа. Киирин, киирин, киирин. Тыыннаах харамайдаах, доҕордоох кэлбиттэр. Чэйиҥ эрэ оҕолор, кэлэн киириҥ. Тыраабыларым. Чэй күнэ. Чэрэ бэйэҕит туһунан билиһиннэриҥ, кэпсээҥ. Хас кылааска үөрэнэҕитий? Мин аатым Прибылых Валерия, Тулагы орто оскуолатын хэтис кылааһын үөрэнээччитэбин. Рома? Мин аатым Прибылых Рома, мин Тулагы оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэбин. Ахсыс кылааспыт. Ото бииргэ төрөөбүттэр хаскытый? Биһи бэһиэбит. Бэһиэҕит да. Чэттэ бу бүгүн биһиги үлэһит оҕолор туһунан кэпсэтэ олоробут. Сөп төһө үлэһиккитий? Төрөппүттэргитигэр иин бу дьиэҕэ төһө көмөлөһөҕүтүй? Үлэҕитин хайда үллэстэҕитий? Тон ийэбитигэр аҕатар көмөлөһөбүт. Бу өссө тон иһит суйааһына, муоста суйааһына, дьиэ иигин өссө бу кролик иин. Өссө кролик ииттэрэбиккитий. Отол үлэҕитин хайдах үллэстэҕитий? Бу дьуһуурстваннан да бүгүн эн иһит сууйаҕын, хассын мин хайдахпын? Тон биһи элбэх буоламмыт очеретынан хайыбыт. Күн аайы уларыта сылдьан иһит сууйабыт. Аты төрөппүттэргит бу үлэҕэ хайдах уһуйалларый? Тут биһи бэйэбит бэйэбит графиктаахпыт. Аты бу. Туох эбээһинэстэрдээххитэй кролигы көрөргүт? Кролик өттө эмиэ үлэтэ, көрүүтэ-харайыыта элбэх буллаҕа дии. Үс күнэ үстэ аһаатыбыт, хасар да күнүс уонна киэһэ. Өссө бүгүн саахтар бииктэр ыраастыы. Ыраастыы көрөөччү буолааххыт Хас кроликтааххытый? Опция 5, 5 төбөлөөхпүт. 5 төбөлөөххүт. Икки тыһы оны биир кэти. Аны бэйэҕит баҕарбыккыт дуу, биитэр төрөппүттэргит бу бэлэх уунан аҕалбыттара Бастаан ити кыра ырааттаахпыт, билин үс саастаах, ону кыра сылдьан дьиэтэ иһин этэ. Ол иһин төрөппүттэрбит ол кролик этэ диетыстаах буолан, эмтээх буолан ол иһин ылбыттара. Уонна билигин бэйэҕэ тиийдэҕит да. Өссө элбээтиннэрэҕит дуу? Төйүллэр, кыһын төрөппүт, сайын төйүллэр, элбээбитэ 12 буолар, аҕыйаабыта үс икки төрүүллэр. Онтон оҕолорун хайыгытый бэҕэт иитаат дуу эбэтэр дьоҥҥо? Оҕолорун биэрэҕит дуу, атылыыгыт дуу? Сорохторун атылыыбыт, онтон сорохтор хаалбыттарын бэйэбит итэбит. Чаҕана үп-харчы киллэрэр буоллаҕа ити. Эти төһө минньигэһий? Иитэн иитэн баран Чой ити кроликпыт этэ туһалаах диэтибиттии диетическэй бу аллергияҕа эгин. Оттон бу түүтүнэн иин туохха эмит туһаҕа таһаараҕыт дуо? Оттон ийэбит ити мунньар, оннук маннык туох варежки иин оҥорор мунньар. Аттардаах туттан, аттыгыт да кроликтаргытын? Оттон хас биирдии кроликпыт тус-туспааттаахтар. Бу кини кэнэ наоборот холобор диэн Альда диэн. Альда? Альда. Аны бары маннык маҕаттар ду эриэттэр эмиэ бааллар. Тыһылар эриэн баар, Онно биир коричневый бар. Атын туттарда барыта. Бу кини маҕанда. Аты истигэн баҕайы эпти. Хастааҕай бу? Уже улахан буолар. Кини Туспа уйаҕайын олороро буолуо дии. Иһин ханна саастарын ситтэхтэринэ били киҥнээх иһин оҕус буолаллар кинилэр барыта. Мин бэйэм иитэ сылдьыбытым ити. Бу сайын аха. Маннык улахан кролик этэ. Кыратыттан оттон аха. Маннык Нам кыыһа уонна горнай уола диэн баалар этэ. Горнай уола диэн аттаах этэ. Атын биир кролик горнайтан. Биирбитин намтан ылбыппыт. Ата наар биир боруоданы иитэҕиттээ бу? Бу биир боруодалар белый великан диэн. Белый великан. Ача бары белый великан диэн. Туох үчүгэйдээхтэрий бу боруодалар туох хайдахталаахытый? Кинилэр диэн үчүгэйдик аһыыллар, уонна үчүгэйдик түргэнник улааталлар. Эттэрэ минньигэс буолар диэ. Ата бу кролик таһынан өссө атын ылардааххыт ду? Эбэтэр тугу иитиэххитин баҕарыккыт этэй? Бэйэбит ыттаахпыт, нокуоскалаахпыт. Ата өссө кыра бырааттардаах балтылардаахпыт буолуо дии. Балтылаахпыт, кини алтыс кылааска үөрэнэр. Өссө уонна бырааттаахпыт, кини десака дьэр алтаастаах. Көмөлөһүннэрэргит буолуо дии. Төһө көмөлөһөллөрүй? Тугун алары? Кыралары бастаан кыратыттан үөрэтэммит көмөлөһөннөрөбүт. Ата иллиҥ бириэмэлээххит да упсанын бэйэҕитигэр анаан. Сын аҕыйах буолааччы биһиси бэйэбит үҥкүүгэ сылдьабыт, ансаабыллаахпыт. Атын холобура мама папа этэлигинэ ийэ аҕа этэлигинэ батын бэйэҕит толороҕут или хайаан да кинилэр санатыахтарын наада дуу үлэҕитин холобура дьиэтээҕи үлэҕитин дьиһити хууйун хаһан инник киилэрин кэтэһэҕит бэйэҕит сразу Аҕар бэйэ бэйэҕитин айалаһан кэбиһэргит буолуо дии. Ол бэйэбит хайы бэйэҕит кинилэр этэликтэринэ бэйэҕит хомуйаҕыт дьэ Үөрэххитигэр хайдаххытый? Үчүгэйбит. Отлично, туйгуннар, отличниктар, хорошистар. Себет титтер. Ата хайдах төрүүллэрий? Кырдьык бу биэ кэпсээҥҥитий, бу төһө элбээбитэ төһөнү оҕолоноллоруй? Элбээбитэ 12 буолар, аҕыйаабыта 3 Онто бастаан булаана төрөөбүттэри кэннэ көрүөхтааххын, оччо хайа сиэн Э, оҕолору сиэн кэбиһэллэр. Куттананнар дии. Онтон Отону хайдах бэлэмнэнэллэри кинилэр бу оҕолонуохтарын иннинэ? оҕолорун улааны түүлэрин олар тыһылар. Онно уйа курдук оҥороллор. Ээ, түүлэрин үргэлэннэр уйа оҥороллор дии. Онтон ол хастарыгар диэри бииргэ? Онтон Кинилэр ийэлэрин кытта биир ыйдарыгар дылы тураллар. Онтон ыйдарыттан улаатахтарына ийэлэрин ити эмэннэр ийэлэрэ ыаран хаалар. Ону итини хантан барытын билэҕит эһиги? Ти кинигэлэри, анал кинигэлэри ааҕаҥҥыт төрөппүттэргит үөрэтэллэр ды. Бэйэҕит көрөн иитэн үөрэннигит Биһи улахан үксүн туохтан төлөпүөнтэн, интернеттэн булан. Интернеттэн булан. Наадалааххытын барын онтон көрөҕүт Тугунан хаатаатай бу кроликтаргытын? Тын холоро бу хаппыыста кыһын комбикорм биэрэбит. Онтон сайын от үргээн иин мынык Талаах үргээн. Өссө морковь иин хиллер. Оҕуруот аһа. Оҕуруот аһа. Үүнэрэргит буолуо дии. Сайын үлэ бөҕө буллаҕа дии. Бу кролик иитээһинэ эһиэхэ холобура үлэ курдук буолар дуу эбэтэр бэйэҕит астына-астынаҕыт бу холобура кроликтары көрөҥҥүт кэнники холобура маны туһаҕа ылыахпыт диэхэнэгит да? Тын бэйэбит сөбүлээммит. Сөбүлүүгүт кроликтары көрөргүтүн. Дэрэ? Тутан көрөбүт? Аһатан көрөбүт да кроликпытын хайдах аһыылларын көрүөххэйин. Женя аһатан көр. Куттанара буолла. Ыт курдук ытыраллар да. А кинник ууран биэрэ аатта. Илиттэн аһаабаттар да. Илиттэн аһыыллар. Илиттэн аһыыллар да. Аһатан көрүй Женя. Топ быһылаахчы. Ытырбат да. Ытырба Женя билин. Ытырбат да. Хэрэнэн оргууй. Рома, оттон үлэһит оҕо диэн эһэн аатыр хайдаҕай? Үлэһит оҕо диэн мин санаабар боллоҕуна иллэн бириэмэтигэр маннык туох эрэ үлэ баар буоллаҕына кыра-кыралаан оҥоро сылдьыаххайгын наада диэн. Ото инникигэр инникигэр туох туһалаах буолуон сөбүй? Инникигэ Улааттаххына, оскуоланы бүтэрэн, олоҕугар. А, Валерия, төрөппүттэргит туох дииллэрий? Үлэ туһунан? Тын холобура кролик иинтэханалара фермер иин бар баар буоллахана уже туохтаах тын уже кыылы уже көрбүт кууру буолаан Опыт, опыт билиниттен уже ылынар буолаххаччы. Ата кыдьыктааны бу маны фермер буолуоххутун баҕараат, улааттаххытына туох идэни талыаххытын баҕараҕыт? Мин бэйэм туох артист буолуохпун баҕарабын. Артист? Рома? Мин былаан улаатахпына туох лингвист лингвист өттүнэн барыахпын баҕарабын. Э, тыл өттүнэн барыахпын баҕарабын дии. Тэ оҕолор эһиэх Тотто бу дьарыккытын биир мээнэ хаабап буоллаҕа дии, инникигитигэр эмиэ көмө күүс көмө буолуо дии. Үлэлииргэ даҕаны холобур. Чэ, Рома, Валерия, кытаатыҥ, эһиэхэ туох баар үчүгэйи, ситиһиилэри үөрэххитигэр кытааныҥ, өссө элбэх кроликтаныҥ, кроликкыт үксээтин, кэҥээтин, онуттан дьоҥҥут тылын истиҥ. Эттиэн. Чэ. Чэй баайтык кытаатыҥ, маладьыастар көрсүөххэ диэри. Билигин буллаҕына араас элбэх дьарыктар, бу эрчиллиилэр бааллар оҕону сайыннарарга. Оттон буллаҕына бу уйулҕаны үөрэтээччилэр, психологтар бэлиэтииллэринэн бу оҕо илиитинэн тутан-хабан үөрэнэрэ дьарыктанара олус туһалаах бу өйүн сытыырхатар дииллэр. Онон бу туойунан дьарыктанар олус туһалаах ол туһунан сюжетти көрүөхэй. Үс үттүө деген сааһыгар дылы ийэ, конечно, улахан оруолу оонньуур. Ийэ хараҕа көрдөҕүнэ мин баарбын диир оҕо. Кини төһө оҕо маны болҕомтотун уурарый, төһө тыыннаахтык кинини кытта кэпсэтэрий да, хараҕар көрөн эмиэ төһө оҕотун көрө-көрө үөрэрий, тыыннаах поток курдук буолуохтаах. Ийэм хайдах даҕаны тас эйгэ эмиэ оннук же дьаһанар. Онтон улаатарыгар игин араас общество аһаччахтаах. Игин араас дьоннору көрүөхтээх. Онно бэйэтигэр били уже олоҕу буллаҕа дии. Иһэ оннук үөрэтии курдук көрбөккө эрэ ити кыра, кыра киһи бэйэтин олоҕун олорор курдук көрүөххэ наада. Эмиэ тыыннаахтык көрүөххэ наада. Ону уулусса да буоллун, оскуола да буоллун да, ханнык эрэ туора творческай кружок буоллун да, баай соҕус били сигналлардааһын туха уна бэйэлэрэ дууһаларынан баай соҕус дьоннор ыйын кыттаһар конечно, онтугута үчүгэй буолар буоллаа диэбит да. Вообще оонньуу оҕоҕо эмиэ основной вид деятельности диэн ааттанар хөп. Оонньуунан кини бу хайдах сайдан иһэрин көрүөххэ даже хөп, диагностикалыахха сөп. Бу бадараанынан оонньуу или ынчахай песогунан оонньуу ураты бу маннык игнорас пластичнай массаларынан пластилин буолун мин холобура бу туойу ылдым да наһаа активнай или даже гиперактивнай оҕо манна арыйдаҕына били бэйэтин контроллуурга үөрэнэр хөп. Онтон олох саҥата суох чуумпу баайа оҕолор кинилэр кэпсэтэн киирэн, например, кыра группаҕа дьарыктаннахтарына маннык кэпсэтэн киирэн бараллар. Уже бэйэлэрин санааларын били таһаарар буолаллар. Онно оҕолору кытта алтыһар буолаллар, маннык олорон эрэннэр, оҥоро олороннор. Онно өссө соҕотоҕун даҕаны холобура маннык дьарыктанар буоллаҕына да, маннык оҥоро олорон тугу эрэ саҥарар оҕо. Бэйэтэ бэйэтигэр Кыргыттар, эһиги хос маркет маҕаһыҥҥа сылдьааччыгыт дуо? Хуччаҥ! Наһаа үчүгэй туох паар киһи дьиэтигэр наадыйарын бартын булуоҕун сөп. Ильяна киһини күллэрэр маатын күллэрэр. Тебе сорьен гыммаппын. Билигин булаана хос-маркет маҕаһыыҥҥа араас брендовай парфюму, косметиканы булуохха сөп буолбут эбит. Dolce Gabbana, ити арааһынай мебелин, косметикатын, араас үчүгэй сыттары атлыыр буолбуттар эбит. Маны буллаҕына биһиги булуохпутун сөп өттө биэһэн сылаах страда бастакы А дьиэтигэр. Онон кыргыттар эфир кэнниттэн хайаан даҕаны көрө барар эппит. Барабыт баран. Олохсоҕун барабыт. Аны билигин биһиги дуорабытыгар көһөххөйн маанымсыйыахха. Сэрэ маанымсыйыахха. Бүгүн тугун абытый? Ритуза оҥоруох боллубут дии. Так. Бу эргэ хибитер аҕаллым мин бэйэм эргэ хибитеребин. Аны маннык туохтан маннык хибитерлэртэн хас таҥас таһаарыахха оҕолорго холобура да. Бу сиэхтэриттэн рейтузу таһаарыахха сөп. Бу мантакатыттан холобура оҕоҕо халыҥ платье. Ону буолан билигин көрдөрүөм рейтузуну хайдах тиийиэххэ сөбүн. Бу холобура бу биир атаҕа, бу иккис атаҕа. Дьону көтөрөн бараммыт холбуу тутабыт. Да. Э бұнна надо было меха бу резинка. Аны резинка холобура хорох хибитерелер бэйэлэрэ маннык аллара түлэх буоллар ди резинка да. Аха онтукатын ылаҥҥын үөһэ түтэр ылан дигэн биһиэххин. Аны холбаан кэбиһиэххэ. Холбаан биһиэххин. Бу холобура отой кыра киһиэхэ һэ. Аны маннык ылаҥҥын сиэҕин быһаҕыт. Баран кыра. Бистибит. Ылан кырыйан кэбистим. Ылан кырыйан бистим. Холобура эрги хибитерени хоро дьоннор ылан быраҕаллар, ол кимиэхэ эрэ биэрэллэр, кэппэттэр таахыттар да кладовкаҕа там гардеробныйга. Ону ылаҥҥын туһаҕа таһаараҕын холобура. Ритуза аайы онно эмиэ хаччы бараабат курдук һэ. Аны буона манна холобура ыстаан хайдах харылларый? Маннык бу буона ис өттүтэ буолар ыстаан ис өттүтэ. Ону ылабын уонна маннык. Бу той кыра киһиэхэ холобура биир хаастаах киһиэхэ буолуон сөп. Бу кэлин өттө бу маннык. Мин бэйэм дьиҥэр маамалар баҕар выкройка оҥоруохтарын сөп буолуо. Мин буона маннык бэйэм көрөбүн. Бэйэҥ хараххынан көрөн. Харахпынан көрөн мин аламын маннык баһан биһэбин сөп. Ээ, ити туга буолла диэ. Бу киирээһинэ. Онтон буоллаана бу биир өттүтүн маннык уурдубут. Вот. И вот так вот. Иккен иккеннер маны тэҥҥэ ылан кириэн биэҕэ. Ыллым. Аха уонна буоллаана маннык утарыта туттун, тохтоо билигин тиэрэн таһаарабыт сөп. Бу курдук. Уонна утарыта туттум маннык. Ээ, ылан холбоон кэбистим. Уонна булавкалаатым. Ото бу саптара баайы Бу барда тахсан барбаттар да. Бу маны бартын оверлогунан аныгы үйэҕэ швейный машинка полный араас операцияны бартын оҥорор, онон ылаҥҥын сүүрдэн биэн. Билигин киһи барда, чүөчэ киһи кэрэ аҥара барда, мин көрдөхпүнэ дьиэлэрэр бэйэлэрэ швейный машинкалардаахтар. Бары иистэнэллэр. Миһана бар. Бар. Холобура эйиэхэ эмиэ баар буолуо. Баар. Баар да? Истинэҕин дуу? Отой ыстаан кылгатабын. Оҕолорбор. Ото вот эргэ виделергин бырахпаккаҕын оччоҕо билигин маннык гыныаххын сөп. Кыра киһиҥ эйэни кыыспыт да. Миэнэ кыыс, уол. Ону холобура аҕатын эргэ виделериттэн, куопутуттан чүөкээн баа. туохтар таһарыаххын сөп. Юбкалары, трикотажный платьелары, олор бартын эргэ таҥаһа обычно инник эбэтэр кыччаабыт тизилан быраҕан иһэҕин, эбэтэр ханна эрэ кимиэхэ эрэ биэрэн иһэҕин. Бу айылаах туох бириэмэҕэ кризис бириэмэтигэр саро хаччыны мээнэ тратить гыммакка бэйэҕэр баар һээкэйттэн тугуратынан оҥорон таһааран саҥа тыынна таһааран иһиэххин сөп холобура курдуган тигэн биэҕин Аны машинканан сразу сүүрдүөххүтүн сөп. Туох четырех нитка холобура оверлок бар. Онон сразу сүүрдэн биһиэххин сөп. Стачивайдаабакка маннык көппөккө онон титтэн биһиэххин сөп. Уонна билигин хаас кэллэҕинэ колготка үрдүн ылан кэтэрдэн баран таһыччы таһаара булаанчы. Онно хайаабакка. Батта. Та маннык гынан ритузера буолбакка биле ыстаан инги аха. Бартын оҥороҕун. Бартын оҥорокко. Олобора маннык скуттаатым билин көрө. Оны резинка холобура любой резинканы ылан тиийэххин сөп. Главное, оҕоҕо, оҕоҕо маннык сымнаҕас буолуон наада. Сымнаҕас ыга туппатын. Ыга туппатын курдук. Маннык көрдөрүм. Бу оҕо ритузда. Бэлэм буолла батта. Бу маннык бэйэтэ бүрүүгү урдук буолла дьэ. Биир хаастаах оҕо чөбай. Маннык уонна буона ол хибитэрэ холобура бээтин маннык үөһэтин тигиэххин сөп эбэтэр бу маннык хымнаҕас резинкалары ылаҥҥын холобура маннык быһа үөһэттүөр тигэн биһиэххин сөп буолтук бу кып-кыра киһиэ холобура төһөлөөх резинка тиктин ылан ба холобура машинканан хүүттэҕин айылмактаан баран ну оҕоҕо главное удобный буолуохтаах буолла дии комфортный этин тугун хам туппат умнаҕас олоро бу барыы кытаанах хос гынным быһалаах ээ уонна маны ылаҥҥын буланы эмиэ маннык жаканамма туттартаан биһэҕин Хэп онтон көр бу ритуза буолла чэ манны манны хаалларыахха хэп хэп бу бу маннык ритуза буолар Он өссө манан эми эбиэххэ алларатыгар эми көрүй дии алларатыгар эми итинник эбиэххэ хэп аха Холобура бу биир хибилэри аҥардас сиэхтэрэ эрэ бардылар. Онтон бу ыалай үөһээ түтэ бу хаалла да. Бу үөһээ түтүн эмиэ кырыйан, холобура бэйэҕэр даҕаны хэлиэччи оҥостуоххун сөп аха. Бэйэҕэр даҕаны хэлиэччи оҥостуоххун сөп бу бэлэм. Тугара иһинэн бууска эттин. Онтон эбэтэр буоллаҕына оҕоҕор же маннык же холобура туох оҥоруоххун сөп. Куопта эбэтэр кылгас сиэхтээх тугара платье Ки буолугар элбэх таҥастан кыдьык баар туох баҕар Тугу баар таһаараҕына олору маннык уурдум. Билин кыра киһиэхэ бу боковой ниин тыыта ханаада эһэ холобура маннык ылаҥҥын буона эбэтэр маннык ылан быстын холобура билин бу маннык ылан быстын уонна маннык же холобура бу резинканы ылан туттун и трикотажная холобура маннык туох таххан кэлэр Трикотажнай оҕо. Маны ылан туттут. Уонна бу маны ылан быһан бистин. И бэйэтэ юбка, юбка, юбка булан таҕыста холобура бу курдук. Оҕолорго. Билигин кыһын кэтэргэ хаамай хэптээх. Кылар дьаһанлыыбын. Онтон үөһээ өттүтүн буоллаҕына атын хибитерини кытары холбоон, атын материалы кытары холбоон бэйэтэ туспа кофта буолан таххар. Бу биир таҥастан хас да таҥаһа. Олора папа гене өссө мин бу мантан өссө улахан буолуон сөп буолла дии. Олора улахан ыстаан таһаарыаххын сөп, юбка таһаарыаххын сөп, кофта таһаарыаххын сөп холобура. Ондукан экспериментируй Наһаа хата эмиэ наһаа үчүгэй советы биэрдин дии. Хата эргэ таҥастарбытын бырахпат эппит аны. Барахпаккын. Эн племянницаҕар оҥоруоххун сөп. Таҥас тигэн Чэрэ, аны билигин кэрэ таҕа, чэрэ Женя. Бүгүн туохпутун чочуйабыт? Мин буоллаҕына билигин кыратык самай кыргыттар холобура биэхэ кэлэн бараннар вопрос часто ыйтар вопростарыгар эппиттиэхпин баарабын. Бастатан туран самай биллэр вопрос кесарева кэнниттэн төһө буолан баран дьарыктаныахха сөбүй уонна тугунан дьарыктаныахха сөбүй диэн. Кесарева кэнниттэн үс ый буолан бараҥҥын холобура туох даҕаны осложнение суох буоллаҕына эһи дьарыктанаргыт көҥүллэнэр ыарахан ыйааһыны көтөхпөккө эрэ конечно же кыракый чэпчэки ыйааһынтан хаҕалыахха наада ол эбэтэр бассыаҕа зумба эник интенсивный хаос зумбабын бардыгар ыраатта диэн өскө зумбалыахпыт Зумба курдугу дьарыктаныахха сөп, эбэтэр холобура ти арый чэпчэки соҕус дьарыктарынан. Онтон уже төрдүс, бэһис, алтыс ыйтан бэҕэтин чөдүк чувствуйдуур булаххытына, Ыйааһыннары көтөҕөн уже күүстээх дьарыктанаргыт көҥүллэнэр. Өссө иккис вопроска эппиттиэх баарыбын диастаз. Диастазка дьарыктаныахха сөп дуо диэн. Холобура, диастазкыт 2 сантиметртан кыракый буоллаҕына, эһиэхэ дьарыктанаргыт улахан куһаҕана суох ол дьарыктанаргыт көҥүллэнэр. Онтон улахан буоллаҕына уже эһиги хирург, быраас эһитини көрбүтүн кэнниттэн, көҥүллээбитин кэнниттэн биирдэ дьарыктанаргыт көҥүллэнэр. Тоҕо диэтэххинэ, онтон улахан буоллаҕына уже доруобуйаҕытыгар кутталлаах буолуоҕун сөп эбит. Ону холобура дьиэҕэ дьарыктанар тугу дьарыктаастаах дьоннор дьиэҕэ тугу дьарыктаныахтарын сөбүй диэн ыйыталлар. Ону киһи холобура төһө улаханын бэйэтэ көрөн кыыс киһи бэйэтэ билбэт, онон хайаан даҕаны бырааска бараҕыт, киниттэн сүбэлэтэҕит, ол кэнниттэн дьэ төһө баҕар дьарыктаныаххытын сөп. Үһүс сүрүн боппуруос олох ырган кыргыттар холобура ыйыталлар. Холобур, чэ, эттээх-сииннээх кыргыттар хайдах ыралларын элбэхтэ кэпсээбитим, сүрүнүн билэбит. Онтон ырган кыргыттар хайдах гынан уойабытый уонна эт үүннэрэбитий дииллэр. Холобура, эһиги эһиэхэ ырган кыргыттар метаболизмнара түргэн буолар, кинилэр элбэх аһыахтарын наада, ол эбэтэр элбэх углевод сложнай сиэхтэрин наада уонна хайаан даҕаны улахан ыйааһыннарынан үлэһиэхтэрин наада буолар. Тренажерный залга улахан ыйааһыннарынан, ол эбэтэр холобура дьиэҕэ олох киһи хатаан эт үүннэрбэт дуо диэн вопрос ыыталлар. Ону дьиэҕэ дьарыктанан киһи холобура баҕардаҕына тугу баҕар гыныаҕын сөп, онон үүннэрбэт диэр диир быраабым суох. Тоҕо диэтэххинэ баҕардаххытына киһи тугу баҕар сатыыр. Онон билигин аҕыйах дьиэҕэ оҥоруохха сөптөөх эрчиллиилэри көрдөрүөм. Начаас. Гантель. Бу хонораатыа ханна дьүүкүнүй дэ. Мин онно эмиэ эт үүннэрэр мечта бөҕөлөөх. Дьиэҕитигэр хайаан даҕаны эт үүннэриэххитин баҕарар буоллаххытына, мыырсаҕытын кытаатыннарыаххытын баҕарар буоллаххытына ыйааһыннаах үлэлииргит ордук буолар. Онон бу миэхэ бутылкалаах уу баар, ону төһө баҕар ыйааһыннааҕы көтөҕүөххүтүн сөп. 5 литрэлээх уутун эбэтэр 19 литрэлээх кулергытын тутан бараҥҥыт холобура эмиэ саамай сүрүн эрчиллиибит бу холобура приседание оҥоруохпутун сөп атахпыты киэҥник тутабыт уонна бу илиибитин иннин диэки ыйааһыммытын илдьэбит уонна приседайдыыбыт тааспытын кэннитигэр илдьэбит бу маннык эрчиллиини холобура наһаа именно эһиги эт үүннэриитигэр үлэлиир булаххытына улахан ыйааһынын үлэлиигит ол эбит мына хатылааһыҥҥытын аччатаҕыт 12-те 15-те үстэ түөртэ оҥордоххутуна сөп буолуоҕа. Иккис эрчиллиибит бу кэннибитин кытаатыннарар эмиэ ыйааһыммытын ылабыт. Бастаан уҥа атахпытыгар үлэлиибит, хаҥас атахпытын кэннин диэки дьэбит, уонна бу төҥкөйөбүт. Ыйааһыммытын атахпыт устун ыытабыт. Аа-дьуо түһэрдибит, өрө тыынан баран бэйэбитигэр аҕалабыт. Бу манна эмиэ олус үчүгэйдик биһи атахпыт үлэлиир. Маннык гынан баран атахпытын уларытабыт. Эмиэ элбэх ыйааһын оҥорор наадата суох улахан. 12-те хүрбэтэ оҥордохпутуна, 12-те 15-те, үстэ түөртэ хатылаатахпытына сөп буолуоҕа. А уонна үөһээ өттүбүтүн кытаатыннарарбытыгар холобура бу улахан ыйааһын ылан баран ой, иннибит диэки анньыахпытын сөп. Эбэтэр бу кэннибит кытаатыннарарбытыгар ыйааһыммытын тутан баран өрө тыына-тыынабыт бу илиибитин көннөрүөхпүтүн сөп. Манна холобура бу эппит-сииммит барыта кытаатта. Эбэтэр бу кэннитигэр ыйааһын, улахан ыйааһын уурабыт, атахпыт ханныбыт кэтитинэн. Уонна эмиэ бу приседание оҥоробут. Аллара муостаҕа тэҥ гына олоробут, өрө тыынабыт. Маны курдук дьиэҕитигэр оҥороҥҥут, холобура, залга сылдьар кыаххыт суох буоллаҕына, эккитин-сиҥҥитин кытаатыннарыаххытын сөп. Онон киһи баҕарыан эрэ наада. Баҕарыан эрэ наада. Оннук. Махтал Женя хайаатар даҕаны дьэ оҥоруохпут дьиэбитигэр дии көрө. Ыйааһыҥҥытын улаатыннаран иһин онно самое главное бу кыракый бытыккаттан хаҕалаан бараҥгыт кэнники улахан ыйааһындыран Миэхэ наоборот ырыахха наада. Ырыахха ырыахтарын баҕарар дьоннор интенсивнэй дьарык наар этэрбит курдук. Онно үчүгэйдик аһыыбыт. Үчүгэйдик аһыыбыт да. Аха. Аспытын көрүнэбит. Аспытын көрүнэбит диэн. Аннык. Чөттөн билигин рекламата көрүөххэйин кылгастык. Онно биһиини кытта буолун. Эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ. Санаабын өйдөөрүү рубрикабытын саҕалыахха. Чэрэ көрсүөхайыҥ ыалдьыттарбытын бүгүн биһиэхэ бу Айыы кыһата оскуола иһинэн тэриллибит аҕалар түмсүүлэрин кыттыылааҕа Владимир Ю уолаттарын кытта ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ой. Чэ, бастатан туран бу кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бүгүн оруобуна бу оҕону үлэҕэ уһуйуу туһунан кэпсэттибит. Онон бу эһиги бу аҕа быһыытынан бу уолаттары иитиигэ бэйэҥ туом туһунан ньымалардааххын да биир оҕоттон бу күн сирин бартын сатаабытынан кэлбэт буолаа дии Атын хөп кэттигит. Ол эрээри механыахпар кыыс оҕо төрүү уже туохара билиилэрдээх быһыылаах. Тойтоххуна маннык интернекке, инстаграм көрдөххүнэ кып-кыра кыргыттар үҥкүүлүүллэри тутталлара, хапталлара, ну, то били жеманнайдар барыта бар да. Онтон уол оҕону мускуйдаххына, эрийдэххинэ тимир курдук кини. Били урут Николай Островский кинигэтэ бар, как закалялась сталь диэбит курдук. Ол иһин уол оҕоҕо внимание биэрбэтиҥ, ииппэтиҥ, такыйбатыҥ, бэйэҥ көрдөрбөтүҥ хайдах гыналларын оччоҕуна кини кыайан оннук оҥорор кыаҕа суох буолан хаалар диэн иһин өйдөбүлгэ кэлбитим. Билигин холу кыра уолум кэлбэтэ, десакка сылдьар, үс уоллаахпын, ол иһин үс уоланан бараммын ол сыанан улахан эппиэтинэс бу үрдүкү айыылар миэхэ үс уолу ииттэрэ ыппыттара диэн наһаа токуйданан бараммын бастаан тон бэйэм хаамыынан аргыбын бырахпытым. Бастакы хаамым. Холобур бу Онна ол улахан хардыыбар көмөлөспүт сайын уһуйааныгар сылдьыбытым Максима Клавдия Ильинична уһуйааныгар онно сылдьан бараммын ол сынан бу эр киһини аан бастаан тобуктатарарга эбиттин өйдөбүлгэ кэлбит. Ол уһуйааҥҥа онтон сылдьан баран биһи дьиэбитигэр телевизор суох буолбута билигин. Биһи телевизор көрбөппүт. Ити куттал бу хаҥа технологиялар кэлбиттэрэ диэн ол киһиттэн потребитель оҥоро сатыыллар. В первую очередь потребитель оҥоро сатыыллар, ол иһин туох бар биһи уже бу олорорбутун тухары үс реклама аста ду, түөрт реклама аста. Ол иһин Телевизор уоссанан тоҕуһуон бырыһыана негативная информация. Новость холботуҥ эрэ эбэһэ туох эрэ сэрии, өлүү, иирсээһин, расследование, там, ну, все такое вот. Ол иһин буоллаан телевизор бит суох. Таттан уол оҕо төртөҥнөн биримэбит ыгым быһыытынан эттэххэ эн хайдахтаҕына кинилэри иит такай ол эрээри Хин биир эн курдук буолаллар. Ол иһин этэллэр ди, эн аан бастаан бэйэҥ уларый ди. Аан бастаан бэйэҥ уларый, оччоҕуна оҕолоруҥ уларыйыахтар. Көрөн. Эйигин көрөннөр уларыйаллар, ол иһин ол курдук уже тардынан киирэн бараҕын, анньынаҕын, тардынаҕын. Холобур буолар буолар. Холобур буола хатааҥҥын диэххэ да холобур хаата хуох киһитим кыһалҕаттан хаа разрешениетын ылан лицензияҕа киирсэн бултуурга балтыһарга уонна бу биһибээбит өбүгэлэрбит былыр былыргаттан илдьэ сылдьар туохтар үгэс буолбут туохтарыгар эмиэ холбоһо Хотя мен хунтар уола деревина уола буллан да ол да буоллар тоҕоро муҥхаҕа куйуурга сылдьыбатах киһим. Бу айыка кэлэн бараммыт Эмиэ бэйэҥ саҥа саҕалаатаҕын. Саҥа саҕалаан эмиэ бэйэбин били күһэйэн туран. Баран аан бастаан бу хайдаххан ылларын көрөн баран ол бу уолаттарбын олобор Вованы детсадыттан илдьэ сылдьабын или басай кылаастан муҥха буоллун куйуур буоллун онно сылдьан оҕолорбун кытары бииргэ оҕолорбун кытары бииргэ сылдьан бэйэм тэбистэн үөрэнэ. Биосколобутар онно элбэх аҕалар бааллар. Эмиэ аан бастаан бараннар хоһуйан манныкын ыллар эбит ту диэн. Ошо наһан тренер була ди бу бэ бэйэҕититтэн үөрэнэр буоллаххытти. Мэ сүбэлэрсиһэр иин Да, бэйэбититтэн Уолуҥ сүбэлиир бэйэ. Көмөлөһөбүт. Онна бу хахалар былыр туттубут тэриллэрин бэйэбит эмиэ оҥоробут. Дигин хахала аттаахтар буоллабат да үтүмэх, куйуур диэн ол куйуур эмиэ хаста туохтарыттан тутулуктаах нырыы диэн элбэх туохтар бааллар туттар тэриллэр. Күтүн аа кэрэхсэбиллээх бу кырдьык өбүгэлэрбит үгэстэринэн. Айыы кыргыттар бааллар уотар Кыргыттар бааллар. Ото ол иһин эппитим курдук кыыс уже самодостаточный диэн төрүү уже самодостаточный иһин биһи уол оҕоҕо внимание уурабыт. Тойтаққа билиҥҥи время биһи көрөбүт бу кыыс ту уол ду буолара биллибэт уолаттар маннык наһаа элбээн эрэллэр диэн көрөбүт биһиги. Ол иһин буоллаҕына уолу иитиэххэ наада. Бу дьиҥ эр киһи Мускуйуохха наада. Холобур биһи оскуолабытыгар Айыкаһытыгар спортзал суох. Ол үрдүнэн биһиги военный смотр көрүннэригэр бу Дьокуускай куорат бастакы миэстэни ылабыт. Уже үһүс төгүл. Спортзал суох, тоҕонтон секрета туохха хатарый? Биһиги аҕаларбытын ыҥыран ыламмыт этчиэбит. Спецназ, милиция, полиция аҕаларбытын аҕаламмыт кинилэр чиэллэр. Ол аата буоллаҕына бу аҕа сыһыана. отой тостууларытар эбит оҕону. Холобур, физкультура учуутала үөрэттэҕинэ атыннык оҕо өйдүүр эбит. Онтон аҕа бэйэтинэн кэлэн үөрэттэҕинэ эмиэ атыннык ылынар эбит диэн. Ол иһин биһиги бу улахан оскуолалары туох баар оснащениелаах, спортзаллаах буолунар, условия барыта бар. Олор барыларын кыайыбыт. Байыаннай күрэҕэр республика бастыыбыт. Дэриэбинэ оҕолорун кыайыбыт. Бу байыаннай күрэҕэр биһи оҕолорбут холобур. Ол иһин бу Айыыкыһата манна биһи бу Лидия Петровна Шамаева кини директор бастаан хаҕалаан, иилээн хаҕалаан итини илдьибитэ. Онтон бу билигин аҕа баһылык диэн аҕа түмсүүбүт бэһис сыла барда үлээбитэ. Ол иһин манна улахан болҕомто уураһатыбыт. Он, конечно, мин бэйэбин идеальный аҕабынан аахпаппын батта им биир бэйэм юриспин идэбинэн хуут буоллун туо командировкаларына сылдьабын ана свободное время бар буоллара дьарыктана хатыбын. Тугара кэпсии хатыбын, бу осынан, бу олоххо хаччы барыта быһаарбат, таптал диэн бар диим, таптал күүһэ. Туох тапталынан барытын көрдөхпүтүнэ, сыһыаннастахпытына барытына хатанар буолуоҕа диэн барытын кэпсии өйдөтө улахан киһи курдук кэпсэтиэм. Кыра уолбун кытары алта хааста уол бар эмиэ улахан туохтары өйдөбүллэри кытары кэпсэтэбин. Оччоҕуна буоллаҕына оҕо барытын өйдүүр эбит. Оны биһи бу улааттаан биирдэ кэпсэтиэхпит диэханыыбыт. Онтон түгэни куоттара эһэбит. Онно оҕо тугу даҕаны ылыммат да өйдөөбөт да баҕарбат да. Ото бу дьиэҕэ оҕолору хайдах үлэҕэ уһуйаҕыный? Ото хаамай ыарахан боппуруос биһиэ куорат эр дьонноругар таас дьиэҕэ олорор буолла. Те удобный диваннаахпыт, олорно эбит, үчүгэй смартфоннаахпыт, онно киирэммит оҕону үлэ угуйа ыарахан, ол иһин биһи хайыны туһана хатыбыт. Хайын тобус толору хонукка баран бу холобур кыра уолум алта ыйыттан отоннуубут, онно хонатан балык сырастыыбыт, хортуоска олордобут, манна участоктаахпыт, онтукай бутуя бартыар сыһыара хатыыбын. Кэлин өссө бу хистер оҥуохтара кыйа буоллаҕына баар бэйэ дьиэбитин туттааһыныгар эмиэ кытыннараар эмиэ холобур бэйэм баҕа санаалаахпын. Ону бу куорат дьонноругар улахан проблема. Ол иһин онтукай бутан эмиэ кыайаары бу республиканскай байыаннай күрэҕэр кыттабыт. Бу аҕалар уонна эр учууталларбыт, биоскол учууталлара байыаннай күрэҕэ кыттабыт. Онно холобур куһаҕана суох кыттабыт диэн этиэххэ. Уже республика биһитин билэллэр. Билэллэр. Отон биһитин холобур сравнение гыннаххына куорат дядялара диэн уже атрофированный мышцалардаах им буоллахпыт да, грубо говоря. Ол деревентен кэлбит уолаттар барыта мачолар да дороостохына тимирчи сыыны кытары дороос бу курдук дороолаал. Ону кинилэр күн аайы анньыынан дьарык буотахпа олохторонукпа. Онтон биһи хылга биирдэ анньыынан ол 4 мүнүүтэннэн ойбоналлар арыйын диэн күрэхтэһиилэр бартыгар тобус тулар кыттаммыт бэйэбитигэр били вызов быраҕан диэбит курдук. Бу куоракка баар дьоннор биһиги эмиэ хаалса уохтаахпыт диэн. Антыкар, онтон кэргэниҥ холо үһү үс уолаттардаах инди кыыс суох. Онтон дьиэ үлэтигэр маамаларга ийэлэрэ көмөлөһөллөр да оҕолор. Дьиэ уһуйаллар, иһит суйаллар, или барыта дьахтар үлэтэ кини оҥоруохтаах диэн Ай, оннук диэн арарбаппыт. Ото, конечно, иһит уйта диэн глобальная проблема была, Гынан баран, отон, блин, дежурство олохтоотубут. Дежурство олохтоомут ийэлэр көмөлөһөтүллэр. Все-таки дьиэбит үс хостоох улахан. Эһим биир онно бартын кыайбат. Ол биир онно арарбаппыт бу дьахтар үлэтэ. Оччоҕуна мама бу дейдер бу. Мин эми улахан оҕо буоллаҕым диде. Түөт эр киһи бар, киинэ оҕотох. Ол иһин туох баарынан көмөлөһөтүбүт. Оҕолор санааларын истиэххэйин эрэ. Илья, Володя. Төһө көмөлөһөҕүтүй, үлэлииргитин төһө сөбүлүүгүтүй? Ийэбэр мин көмөлөһөм хайдах баарым. Тоқ кини ыйытар мииттэн туора аалан, ас астаан, онно көмөлөһөм. А так иити уйаргбар на хайдар сөм хоох на баар баппым. Супер. А так ийэбим унааҕым истээччим. Молодец. Володя? Хайдах көмөлөһөҕүн? Мамабар туох ыйытарын көмөһөлөбүм. Тугу этэрин барытын толорон иһэҕин дии. Мама ыалдьыбыт буоллаҕына бу мамаҕа кыайан көмөһөлүөх баарабын күүскэ. Ыалдьыбытын диэн. Молодец. Бэтэбит республика партиясын турдаана. Көмөлөһөбүт диэн тигит. Истэн олорор буолуохтаах ону. Махтал эһиэхэ, махтал эһиэхэттэн туох баар үчүгэйи, кэрэни, Санаабыт санаҕыт санаабыт санаат барыта туоллун, барыта тэҥҥэ буоллун. Махтал. Биһиги кыргыттар билигин барабыт хос маркетпытыгар туохпутун ыла 50 лет автострады бастакы А дьиэтигэр мааҕын эппиппит курдук араас билиҥҥи үйэни барытын батыһан бу олох биллэр духи, парфюмерия, косметика арааһа олох дьэ төбөбүтүттэн буотахпытыгар дылылаах Сандал сааспыттаҕына чугаһаата. Дии, сандал сааспытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Онон хайаан даҕаны хос маркетка тиийэн көрүөхпүт. Тэ, күндү көрөөччүлэрбит, аныгы Сафирга көрсүөххэ диэри биһигини кытта буолбуккутугар барҕа махтал. Онуоттан кырдьык наһаа үчүгэй бу үгүс сонун ыалдьыттар биһиэхэ бу кэпсээн ирэ-хоро хорон бардылар. Онон оттон аныгы Сафирга көрсүөхпүт хайаатар даҕаны. Биһигини кытта буолуҥ.